Rimeikapta Tangkhul Baptist Church, Bangalore phāsokhamiya kasā Akhava Varivara chili Proho Jishu Khristawui mingli khayāla masotla midalei. Tekhamatei awui sere. Aja hikathā nitrei hili khangazanna ilila khalei shimkhurli hokhuikhami vang, iwui shimkhurwui ringkaphā, kala Sokvao Baptist Church wui ringkaphā salamla hāngchiphundalei. Penlāka, ningyāng unglāka, aja Tangkhul Baptist Church na khayāshilāk eina, ili shimkhurli leishilāk eina, atam atam alungli phaningungmiya, kala aruila saklāk eina phaningmidaleiya. Reverend Khayaipam kala Victor, ani khanina thānda deacon bing kala departmental wui kathānabingna church hili pāng poklaga, katom ngaroklaga, makonglui ngasakla, chuikhameiya mirin chili khangkākhami vang ringphānāya, ningshināya. First John akhum 1wui tuichā 4 chili hithāda hāng. Naongarābing khamashung apongli zatdalei kaji pao kasā hi chili ringkaphā khami maleimana. Tangkhul Baptist Church Bangalore kashungmeikhar haira. Manglārinla rarmeikhar haira. Apong aningnang saikorali chuimeihaira kaji hi imik eina kathei samphangda chili ringphā khami maleimana. Aja nashiwui Pastor Reverend Khayaipam, i maungchaoranglaga mibingna ili rāngahānna, kathā ojāna Khayaipamli matheido, kathāwala da ishi pastor wui vang ngasandalei. Chieina ina ngahānkāya, yo, ana mayāmiakha chili phākhami maleimana, seihā sāngachonka. A Bangalore li tamlaga inila thāda Bangalore li manolāk eina okthui kasāna. Ina hānga, ava gentleman na. Thālāk eina tamkhui kahai mi, mashun kasā mina. Athumna ye jiakha ishi Bangalore vangva phānāhaira da ina athumli hānga. Kazangzangda alila Varivarana hohao, ishi Bangalore Church wui Church Committee binglila Varivarana kasatmida, aja ana hili pastor rāsālaga apong aningnang kachungkhali thāda haksang reisang khangasakwui vang iwui khayāla ojāli midalei. Kala hina ngasoda City Church wui pastor bing, aja Tangkhul Baptist Church Bangalore wui zingkum 10 kakashungwui nitrei khamayon hili nathumnala mathāntup rālaga rākatom khami, machinsang khami, ringphānāya, ningshināya. Hina kachitheiva, ithum Tangkhulnaobing, City Churches bing saikora hi khokkha sādalei hi chithei. Hithā chinglu, akhashina sālala, akhashina sālala, ithum katomngaroksa, khangkhuingaroksa, machinsangngaroklaga, ithumwui City Churches hila haksang reisang khavai sāngasaklāksa kaji hi ina hāngkhangaina. Arui ithumwui Tangkhul Church, i Sokvao Baptist Church li pastor sāda khaleina. Yaron ngalā achak matheithura. Akhamawui ava avā sāki kaji, akhamawui church wui kathāna sāki kaji, khawui kathāna sāki kaji, ima yurwui kathāna sāki kaji, yaron ngalābing katonga City Churches li pamthuihaoda, ithumva kasārnaobing hamsui singlaga, naoshinaobing apam apam phākhuila ngalei kazatda mibingli homzatda leida. Ara ina thāda machuklaga Varivarali ningshi. City li ithumwui Tangkhul Church haophok khami chi Varivarali ningshinai. Ara ina pastor bingli hāngkhangaiva, akhamawui ava avā sāki kaji, church wui, khawui, society wui kathāna sāki kaji hi nathumwui pāngli leiserda lei kho. Nathum khalei vang ithum local church wui pastor bing ninglumma, ringphālāka. Chieina kasap eina tangda nathumla Akhamawui kathāna sāki kajibingli homilāklu, yangsangmilāklu. Ithum Tangkhul hi ara ayarli pamda khaleiya yaron ngalābingwui tungli leida khaleina. Mirinli katung kakā kachungkha leisālala, cho nathum akhamawui kathāna sāki kajibingli yangmi mayonmilāklu kaji hi iwui seihā kasāna. Kala hina soda, arui Tangkhul Baptist Church Bangalore hiwui yaonaobingnala pastor li, pastor khanili kala deacon bingli katomlaga, kasap eina tangda akhur akhali leida khaleiya, shimānda khalei yaonaobing, kala muchatda khalei yaonaobing, ithumwui avānaongarābinglila phākhuilāklu. Phākhuilāklu. Ina Bangalore hili pamda leilaga, i milila mahāngmana, i rāra da, kha athum kali pamni khala da ngathinglaga, hada kharā khavā atam tharanli, kaikhana ili malung vāta. Ojā rāra jiakha hāngnu ji, ai khi hāngsāra, kashak kazāla ngarānki kaji maningmana, ngarāngi sāki, kapi kapam ngarānki kaji maningmana, kha nathum leisākha iva seihā sāngarumka, maleisākha i hada hanunghaora kajina. Athum kaikhana malung vāta, kaikhana khavā atam tharanli party sāra da, kungkang kungkanglaga leisāya. I kharā eina pet khuli namkasangla leisāya. Kaikhava hada leikasā china, ringphālāka. Ina hānga, khikha mathāmana. Sālu, khikha mathāmana. Kha kapangkhuilu. Hiwui atazan hina kali vāra khala kaji, kapangkhuilu kaji hi ina hānga. Varewui lukhamashan manga eina hithāda ithumwui church hi rākhaleina. Arui i sermon mamimara, kha singju thāda manat kapotlaga, tālaga, ashama Prohowui phāchichāt ithum khuingarum khavai sāsa. Ina shumeikha, ina hithāda unglaga kathāda church hithāda rāhao khala kaji hi teomeikha hāngchitheingaiya. I 2000 li Tamil Nadu eina Bangalore hili ungkazangna, Victory Bible College li. Chili ungzanglaga, chili, hili leikasā Tangkhulnaobingli ngahānna kayākha shu leikhala, 700 shuka, 600 shuka kaira ojāwui da. Kathā ithumwui Tangkhulli church malei, fellowship malei, maleimana chi. NCF la, NCF hi leisāya. I Vijayanagara li pamda khaleina tālāka, hala NCF li kālaga ina Tangkhulnaowui mikui sānlaga khani akhamang thei. Thāda kākāla khani akhamang thei. Varena ili matuimiphok haowa. Chiwui burden chili miphok haowa. Chieina ina seihā kasā eina soda, kachithā mili hānga. Cho, Tangkhul church haophok khavai, fellowship haophok khavai, nathum sālu cho, i tānhaida, i hili maungrarmana. Cho, i katomrasa, sāhaosāsa, ithum mi yākha leilaga, zingkum chupta church makāthura. Yang, seihā kasāla maleithura. Thākha ithumwui shitkasang hiva shimānra. Mi tarākhali ina hānga. Kaikhana sāra kala masāthu. O katamnao longbingnala sāra jilaga masāthu. Kha ili i Vareli seihā kasāphok haowa. 2001 liva i seihā sāphok haowa. Seihā sāsālaga 2003 li Vijayanagara chili Tangkhulnao makulang pamsāda. Chieina chili khaleibing Tangkhulnaobingli ina shimshimli zatlaga, seihā sālaga, chili ara thākha ithum thāda fellowship haophok haosa da Tangkhul Khongnai Baptist Ngarumsak da aming phokhuilaga chi fellowship chi haophokta, first chili haophok. Kala chili fellowship chili offering nao khuiya. Offering nao khuilaga ili ministry sākhavai athumna pharāsangmida. Chiwui atam chili ina mamalai phalungki kaji, aja church nala mamalaimiakha phāra. Ngasānngam Ringwuinao, NG Ngasānngam Ringwuinao. A hi ot sālaga aso khani kakā gari leisāda, ina hokhuilaga chiwui eina Indiranagar lava, chiwui eina Whitefield lava, chiwui eina Lingarajapuram la, Kothanur la, tongli vālaga ana phungzat jina. Ali ningshilāka, angka kajila maleimana. Ot vālaga chotlāk sālala, so jilala da ana phungkhuilaga shim khani kathumli seihā vāsāngarumlaga ung ji. Kala Vijayanagara hiwui area, Koramangala katonga yaokhavāna. Chieina ara 2006 April 5 li i college chi chihohaowa. Ina ishi pāvali hānga, cho, zathaosa. Varivarana hohaira. Ishi pāvana hānga, naongarābingli vākhum thathaowa kajila, naongarābingli vāyorchaowa kajila, hi masā ini khani maringranglaga, kathāda tolopla mazāla chili sāra khala sai, chi mathāpaimara ji. Ini khani seihā sāsa. Thāda ili mapampaithura. Ini khani fasting pamlaga, anala mayāmida, ini khani chi chihoilaga, Ranarpet chili shokpamlaga, arui ithumwui fellowship chi haophoka. Khikha, khi apam haole khala bai. Thursday market kaji chi. Nilchandra. Nilchandra chili arui joida hoksā yorda leida. Tuishanao anungda athum pamkasā chili haokaphokna. Tapholaga chili sāmamānlaga mi rāzangmamānhaida PT complex li sanglui. Chili ngacheehaida Nilchandrali tālui. Nilchandrali ngacheehaida ara James Kashung da chang, awui shim hili da Victoria Layout li. Chili awui hall chi mi sākha sukachān sāda chili vāpam. Chili vāpamlaga ara chili ngacheeluihaoda arui Aston Town li yaomina pamkasā chili atungli terrace chili chi semya thinglaga Sunday ngathor chi chili worship sāsā chi. Chila mapampaithumada arui Full Gospel Church Aston Town wui chili ungpamai. Kala chili thāda arui Aston Town li fellowship sā, arui Golf Park, phaolākda Golf Park hi ngangshaolaga mangaida police bingna kharomsang kharom tak chi akhum chi, chilila tāhaophok kahaina. Chieina arui thāda tang khangateiteilila haophoklaga ishiwuili haokaphokli thā khangachāna. Kateokha road marāthaoda, ai ithum khokkha sālaga, ara saoseda tangwui kathānabingli hokkhui sālaga ithum pamngarumlaga, aja hithāda Tangkhul Church hi haokaphokna. Ina ipreivali ningshilāka, iwui ministry li phebang wuklung ningyāng tongtingda katomlaga, sāsālaga khangachonna apreiva akhana. Aja awui seihā kasāwui pangshap manga eina, ina hithāda ot manga hi khuikashapna. Alila ningshilāka, Ranarpet li sangkapam chi, mai, inaongarābing lairik tammei, ishipāvana li showroom li ot sāda tolop 3000 sāphangā zai. Ishiwui shimpharā 2000 sāphangāna. Sam chi, ishina zāda khalei sam chi, mi Tangkhulnao khipākhana mazāmana. Nganammei. Naongarābingli tiffin li sangmiakha tarāra taiung, makuiakha mazāpaithumana. Thangkha athum ishipāvali ot vāthuira, i tolop mazāmana. Ishi naongarābing school vāthuikahai atamli, i seihā kasā atam khui. Ishipāvana zattuki chieina, cho, sam maleimakho. Yo, tu paisa minu ji, iva paisala masingmana, ishipāvana singa. Paisa minu ji. Ai, thāda sāpa paisala maleimana ji. Iva pākhina vāpolaki chithāi da. I seihā sāda. Seihā kasā atam tharanli, iwui seihā kasā amen masangranglaga, Varivarana seihā kasā ngahānkāmida khamong knock sāphok haoda. Chieina ila seihā kasā chi shusangkhuilaga, khamong thuikasā atam tharan chili, arui ithumwui leikashiya Ojā Luther, UPC wui assistant pastor sāda lei. Thangkhamang awui shimli ina vālaga seihā vāsākhangarumna. A hi sampek akha phunglaga nganingsāda. Sampek akha phunglaga nganingsāda. Ina, "Us, chu, nawui sampek chi veranda hili haisālāsa, zanglāsa kathā sikhala," da ina ali kahāngdala. Ai, nali thāda zālu da khuikharāna ji. Ai, leiya sai, jida. Sāma malei jida. Leiya sai, jina. Leiya jida. Ai, maleimada khami maningmana, kha thāda zāyanglu kaji hi. Awui sam chiva ishina mazālākrang kaji samda. Varivarali ningshi kachangkhatta. Seihā amen sanglaga ngahānkākhamida chi, matakhak kahai. Kala thangkhala ishi Tangkhul khararnaobing, khikha problem akha shok chieina, iwui shimli ngasan khangarumna va. Pampamlaga huihaida ina ishipāvali, cho, thumda, zāthanghaolu cho, phazā khuilaga zatngasak haosa kaji. To chila, sāmang ngachangmara chili hao. Thākha i sāngasokhuine da, i first floor li pamhaowa. First floor li pamlaga veranda chili shokleoda scooter eina samphek akha phungrālaga sangrā kasā theide. Arui iramnao, ya, ishi Tangkhulnao, khikha, Ningthar, sam supply sāsaiwo. Samphek akha tālāngna theiye. Chieina i first floor eina tālaga, tāzam, rāzam. Yo, kathāki kajikhala khipāki da, ai, samkhui kharāna da. Kha khipāli miki kajikhala, na khipāwui deliver sāmiki kajikhala da. Nashili khamina da. Khipāna khala, alam mahānglākmade. Ai, sai hāng, nana khamila, ai, ina maningmana chi. Arui iramnao Hormina chokharāna da samphek chi khuirāmi sāde. Varewui testimony kho hi maphaningsāmana. Chili arana khuirāmihaoda sāmaloluila chieina hāngchāngarumka sāi. Mai thalāk eina hāngra, chara tālāka. Chara tālāka. Yang, kathālala Vareli ningshi. Mina hāngkhangai hāng masak, masak hāng masak, ila thangmei maman jitla. Pangshapla ngarumsang maman jitla. Seihāla sāmaman. Kala hili leida khaleiya Tangkhul avungarābing kachungkha leide. Athumnala seihā sāngachon, hili leida khalei Tangkhulnaobingna seihā sāngachonda, arui 2009 li ithumwui church hi haophok haode. Arui Bangalore church na mamalai phalungki kaji church hi Delhi church. Ithumwui khikha haophok atam tharanli, mila tarākha ot sāmila maleithu, mila tarākha maleithuda pastor akhali nganaoki kaji hi chotkahaina. Chieina ina Ojā Mathanmi, Reverend Doctor Mathanmili ngakaowa. Eina ashina, firstly, ishi church li nganaomide, yangasangmide, chingkham akhalang ashina nganaomiya. Kala chimang maningla, ashi church na Doctor Mathanmi pastor li chihotālaga crusade la sā, khikhala sā, kachungkhali ngachonmilāka. Chieina ishi Bangalore church, Delhi church li mamalaipaimana kaji hila hāngngaiya. Kala kakhaneli, arui Victor Phungshokta lesson naona. I hili Vijayanagari, Venapet lesson kapam atam tharan chili, a leisāchamluida a hi, a ot sāsāyo. Aso khani kakā gari khi aming hokhala mahotheimaniva. Garila mangavāthuda. Chi leisāluida, Vareli kathei ngasāsālui. Hi sangkhaleoda, ana ili Bangalore kuilui jina. Ina chili vāsa, chili vāsa kaji hi. Ana pheisāla mashivamlākla, thao hāngkhuilaga, ala manglāli kakahaowa yaronnao akha ngasāsāde. Ana akhur kaphunglaga, chi ara cover sāmamanlaga, awui khangachonla tarākha zanglaga, ithumwui church hi haokaphoklāka. Kala achonthang Bangalore li tāthang wan chi, ithumwui leikashiya, ishiwui associate pastor Ojā Victor, kala achan Saichana, ili airport li rāphungkhuirāsāya, card khamathā eina phungkhuimida, sokyang chin thanli Bangalore city la haksangngairāsāya. Ishiwui church hakkasang thāda haksangngairāsāya. Kala tālaga Soringna sakazā hāngngaisāda, tākhaleoda phazākhuilaga, ini khaniwui shimtunli vaora kajina. Kha ishipāva ini khaniva atsak yanglaga mayangpaithu chana. Panlali zanghaosa, zanghaosa. Ina ishipāvali, na zanghaolu, i mazangmana. Ithumva mathāluiki kaji maningmana. Zanghaolu, china. Ai, ojānala zangsa, zangsa chi. Khayā kachidala. Meikhutli kapamwui, kashan kachonwui khanganamla zang. Kala kuisangwui khanapla zanglaga, chili athumna sāmiki kaji ina mazangmara jida. Sāsa china, ara Panlal chili zanglaga, amaila sāmathāmi, kuisamla chichapmi, ishipāvala, ishinaolila. Ara chi sāmathākhuilaga, mingshin sokyang kajiva. Azang atai hung eina. Hithā chingshi kaji chang. Ang? Ishipāvala yangakha atsakla mamachutkida sā. Ang? Laga ara thāda Bangalore tā chieina Tangkhulnaobingwui hospitality, pang, ringphānai. Ishiwuilila thāda ngahānngaroklaga chang, phāmeikap kaji chi, shebala sāmi. Chiwuivangla ningshishi ringphānai. Arui hili leida khaleiya, leikashiya katamnaobing, ot kasānaobing, nathumli ava avāna, church na, khuna, yurna, vānaona, zingkumwui athei, khamin, khangarai thāda, honchingching honda lei kho. Nawui kathi oko, khamasai eina khong chi, kahon maningmana. Chieina hili lairik tamra da katābing, lairik tamlu, ot khangatei maphaningluilu. Ot sākida khaleibing chi, ot sākhuilu, earn sākhuilu. Varivarali ningshilāka, Bangalore li ot sākhuilaga, Ukhrulli parlour soda leiya, dukan soda lei, kathāda apong ateiteida business ungsāda leite, ringphānai iva, ringphānai. Chieina aja, nathumli honda khalei, ava avāna honda khalei hiva, kathi oko maningma kho. Khamasai eina hankhung maningma kho. Kha, nawui tamki kaji tamkhuilaga hankhung chi nashāva nashāvāna, ramnaona church na ningkachāngna. Nana ot sālaga nawui mirin semkhuilaga hankhung chi ningkachāngna. Nana hili tālaga ngalang pheikhuira, tamkhuira chimang mada, Psalm 127 wui 1 li kahāng thāda, Prohona shim masāmiakha, Prohona nawui mirin chi masemmiakha, kala nawui lairik katam mirin kasem chili, Varivara mazangakha, aremawui aremana jite. Chieina Varivara makazang mirin chiva, aremana kaji hi, nathumli hāngngai. Ina hili tālaga ringphānai, thāda mi khani akhawui aming pannao, kashi masāmilu. Athang ina ngahānla Achan Saicha. Ini khani samphang khalei thangwui atsak chiva ngacheeya ila. Amik hungbing eina chang. Laga sorry, ini khani, shimtungli terrace naoli, kongwui eina fuilaga, shim chili vākazangwui kasā. Thāda 24 hour kalapai malip kasā chi chang. Ila ngacheewo, chamangakha amik hunghaoda. Kha thāda ithum seihā sāngarum sāngarumlaga, preiva khani, Varivarali latungda, church la tarākha katomi kazanga, kachonmi kazanga. Kala ritawui mirin chiwui eina aja tāyanglaga, hithāda chuikhameiya, phasā rinlila, manglā rinlila, chuikhamei mirinli okthui kasā hi ringphālāka. Kala Anthony, theira, a hi LA School lila ojāla sāsāya, ani prei khani tālaga, chochānglāk eina tāpamma. Achonthang ashina phākazā hoda, khavā chitharan, ashiwui shim chi vāyanglaga, kala ani khani, ara, khalattawui parlour sholaga, pamda leiya, mirin leiyālāk eina kathei pamkasā chi theilaga, ya kharing phā, ringphānaya. Apreivana chaplaga hāngda. Ya? Apreivana chaplaga hānga. Iva malaikahaina. Kha ashi kachāda seihā rāsāmi chi hospital lila iva maphaningthu chi. Kala arui Achanshina hi parlour kaso hili kachungkha ngachonmi chara tālaga hānglākda. Chieina hankhung atam tharanli ina Soringshi prei khanili hānga. Awui ringkaphāwui chara chi, chiwui sokhami chi, naniwuilila hanungra kho, nina katomkhami, kachonkhami vang. A hi khi ot sāsā do, Tao Anthony, kashi masāmilu, watchman sāsāda. Lairik mathālāk eina tamkhuikahai mina, kala thāda LA School lila ojā sāsāya, kha hili tālaga first watchman sākasāna. A hi Varivarali katheiya, Varivarali khangacheeya shimkhurna, ina achonthang hānga. Varivarali kathei, Varivarali khangachee mi chiliva Varivarava manamtāma kho. Manamtāma kho. Chipina namtāi. Kha Varivarali kathei, Varivarali khangachee chiva Varivarava khangkā maman, khangkā maman, khangkā maman kho. Aja nini thāda leiyālāk eina leikasā hi theilaga ringphānai kaji hi ina ani prei khanilila hāngngai. Kala ithumwui Ojā James, okay, James, chi prei khani, khareliva ala rā Marathali la pamsai de. Rock and rock sālaga, manlāk eina gung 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 da pamkasā de. Kaja. Manlāk eina pamsāna thāda. Awui ningkachāngva, dang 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 mashinda. Da khikha mathāmana, chila sāsa, khivakla sāsa da, seihā sāmamānlaga, achonthang, pichi solaga, nanpat eina pamkasā, gari la losāngai kasā, hi theilaga, hithāda ringphālāka, ningshilāka, Varivarali masotmi. Hi ina hāngkhangai pava, Varivarali kathei, Varivarali khangachee, ali hamsangda kharingabing chili, Varivarana manamtālākmana. Arui aphao kala ramyo, Varivarana somida seihā sālaga, thālāk eina ministry sālaga, pamsā chi kayākha ringphā. Ringphānāya. Kala ina hili hāngkhangai pamna, achonthang i, shikhu jilala. Tao Lovejoy ka do? Okay. Na singtana chang? Ma. Ishi church sāphok haida, aramli ishi tui khamathā shokda leida, i zangda. Pastor arui chili, khikha chokshona sāda lei, maramno. Aja ithum theimasoda shili chā zangmanglaga, ishi tui chi vāyangsei chieina, ground chi makānkālaga, foreign wui shim thāda sāsā jila. Check eina, manlāk eina, singtā eina awui shim chi khipakra. Ha? Mapakmana. Kha, a hi church lila, ningsanglāk kahaiya, Varivarali katheiya, yaronao akhana, chiwui vangna, ngalā makhuila pamda khaleina. Chieina ina ngalānaobingli hāngkhangai pamna, ana ngahānkhaleoda, e chilo. Red china, shim, check shim lung pamra, tile sāmaida lei. Ha? Thālāk eina sāda leiya. Chi thāda yanglaga, oh, thālāk kahaiya, yaronao akhalāka. Ma, iwui atamlila panglāk eina kakatom mi akhalāka. Chieina, khuili pamda khalei. Amei choina ngahānakha, uncle majilākalo. Na machotmara, tang? Machotlākmara. Thāda tile sā, check shim chang, chili, ungkapina, makuida, awuk mashikai paishina china. Da arui thāda, ina khani akha mention sāda khalei hi, ina hāngkhangai pava. Athumwui mirin ritang ngateisā kho. Ara Khristali theikhuilaga Varivarali hamsangda, hithāda Varivarana khangkā khamiwui mirin chi rāzangda khalei, nathumla chithāsera. Kha ina iwui mik eina kathei khani akha mention kasāmei, thāda mi tarākha pamda lei kho, nathumla mathāda sāserda lei. Chieina ithumbing hi Varivarawui mangāli, mirin chi hamsanglaga ithumwui mirinla Varivarawui sokhami lungli okthuikhavai sāsa kaji hi ina hāngkhangaina. Athang Bible pāmivana Varivarawui tui chi tharcha eina pāshokmilāk haira. Varivarana awui tunglila sokhami tāshokmiranu. Hikathā ministry li saruk khavai ringkaphā chila samphanglākranu. Kala mamangli laa sāmida khaleiya nathum saikoralila Varivarawui sokhami tāshokmiranu kaji hi hāngngaiya. Ina shumeida angaokei, ana pāshokmi kahaiya tuipam chi, Jishuna kahāngna, nathum okathuiwui kahorna, jida. Nathum apuk apakawui kahorna. Nathumwui kahor chi mibingwui mangāli horngasaklu jina. Aja ithum hi Khristali shitsang kahaiya ithum hi awui kahorna. Awui eina kahor chi samkaphangna. Chieina Jishuna ara, nathum hi okathuiwui kahor kho kaji hi ithum mamalaipaimana. Hili ina hāngkhangai pana, ara city li pamda khaleiya Tangkhulnaobing, Delhi lapai, Mumbai lapai, Goa lapai, Chennai lapai, Hyderabad, Pune lapai, ithum, Varivarana ithumli city li chipamda khalei hi purpose leiya chida khuiya. Leimamangli hili pamkhangasak maningmana. Hili Varivarali makatheiya miyur kachungkha leiya. Varivarali makatheiya miwui shimli pamda leiya. Varivarali makatheiya mibingli ot sāngarumda leiya. Chieina Jishuna kahāng pava, he Tangkhulnaobing, naolāva, inaomayara, na hi okathuiwui kahor kho. Ana hāngda khalei pava, nathum hi iwui advertisement sālu jida. Arui Bangalore City li advertise kayākha napaida lei. TV li advertise kayākha ungda lei. Chi yanglaga ot lote. Chi yanglaga company chili vāte. Ithum cinema khayang atam tharan chili, rimeikapta advertise chi yange. Anunao theinainai. Akhrang theinainai. Ngavam sānakha, as hiya. Ha? Black einala ticket lokhuilaga zangde. Advertise chi yanglaga. Advertise chi yanglaga. Ha? Mamalaimilu. Shimli pamlala, nawui otpamli pamlala, zatlala, na hi Proho Jishu Khristawui advertisement ne. Kala nana advertisement kasā chi, nali theikhavai maningmana, ili theikhavai maningmana. Kha nawui khamathā otsak chi, khamathā otsak chi. Kala na hi Jishu Khristawui, Varivarāwui advertisement akha sāda okthuilu kajina. Aja nana Varivarāwui kahor akha sāda tangkhamanga alungli okthuida khaleiya Hindu, Muslim kayākha Varivarāli kathei samphanghaira, Khristali khuikasang samphanghaira. Nana Proho Jishu Khristawui advertisement sāda, arui hili Tangkhulnao church makāmada khalei, omang chāda khalei mi kayākhana church li rāzanghaira. Nana kayākha thanrāhaira. Aja ithumli Varivarāna City Church li chapam phāphā kaji maningmana. Chiwui vang eina, nana shimwui eina pheikar kashok atam tharanli, every step na ning ngasera. Na hi Jishu Khristawui advertisement ne kaji hi mamalaipaimana. Kala Varivarāna nali mida khalei kahor chi mibingwui mangāli horki kajina. Yang, nawui kahor chi theilaga mibingna Vareshi Jishu Khristali shitkasang sāra kajina. Athang Yolabingna laa sākasang chi leishinaiya. Ithum ngaso kapam, hili lairik tamlaga pamkasā mila da leiya. Iwui atamli phuthui kahai mila zangda leiya. Athumna miyur chat khangateili phuthuihailala, Tangkhul church li katom mida khalei hi theilaga ringphānaiya. Ringphānaiya. Athum ungshurhailaga. Ungshurhai chang. Achāva iva ali athumli challenge sāsa jinda. Ha. Ishiwui Tangkhul church plot lora kaji hi ringphānate. Ringphānate. Chieina Yolabingli thāda teomeikapta crore akha mihaolu jindiva. Ha? Yolabingli crore akha. Nashina Yolabingli mayonkhami phanit chi YouTube li kathei samphangde ringphānaiya, mathālāk kahaiya service akhana. Arui athumwui ninglila miwui yur chat khangateili phuvālaga comfort makasāla leisāra, maningmala. Thāda ithumna avāva kasāda athumli hokhuilaga program semkhami chi mathānaiya, chi mathānaiya, songaiya. Chieina achāva athum pamsākha, cho nathum, ithum Tangkhulwui kahor akha sāda, akharang rābinglila, church lila thanra. Kala achiwui building, achiwui plot loki kaji hili, thāda teomeikapta crore akha kasuva, nathumnala fundraise sāmilu da hāngngaiya. Aruila zangsākha, nathumla sitting pamlu, meeting pamlu. Hi nathumwui khayāna chieina, ishi Tangkhulwui plot la thaklāk eina losangkhavai sāsa. Achonthang nashi pastor eina associate pastor la ungde Shillong li. Ashi plot lokhuida chiwui apam chili pastor katong, Tangkhulwui pastor katong kālaga seihā vāsāsangmilākde. Vāsāsangmilāka. Chieina ithum Kumbei kachipwui assembly kapam atam tharanlila, hey, ishi ngarā, ishi Tangkhulwui church ko, kasap eina tangda, teolāk lāklala, kasap chi ithum ngachonmilāksa da, ithum tāhaira te. Te, ina hāng. Delhi church la pai, Mumbai church la pai, Shillong la pai, Guwahati la pai. Ithumwui Tangkhulwui church te, ningla. Ithumwui Tangkhulwui church ne. Aja Tangkhulna mathāsangda khalei hi, city church li, city li Tangkhul church khaleiwui vang te. Mamayāngai khala, chiwui vang ne. Ha? Ayarli lairik tamserhaoda, chieina ithumla hāngsangroklaga kasap eina da katomsa, ithumwui saruk chi khuimisa da hāngda khaleina chi. Chieina ishi Bangalore church la, thakta sākhangaikha, pastor katongli hotālu. Hotālu. Mira. Mira. Ithum katomlākra. Chang, katomlākra. Chieina ithum hi Varivarāwui mangāli shitkasanga ithum hi advertisement na kaji hi mamalaisa. Na okathuiwui kahorna kaji hi. Chieina nali ot sāngarumda khaleiya, nana pamda khaleiya shim mapu mibing chiva Varivarāli makatheimangda. Chieina ithum Jishu Khristawui advertisement akha sāda, ithumwui khamathā otsak chieina Proho Jishu Khristawui tekhamatei chila theikhuiranu, Jishulila katheila sāranu kaji hila hāngkhangaina. Ithumna Ephesians chapter 2 wui 9, 10. Chithā chi pākha, Varivarāna ithumli semkakhui hi, Khristawui alungli semkakhui hi kaphā ot sākhavai jida. Yang, kaphā ot sākhavai. Kala First Peter chapter 2 wui verse 9 li, kapangkhui kahaiya miyur, kathara miyur. Ithum hiva Varivarāna kapangkhui kahaiya miyur akha sāhaokida, khamathā otsak sākhavai, khamathā otsak chi na i khayākhui khavai, masotkhui khavai maningmana, kha Varivarāwui ming tekmatei khavai, kala Proho Jishu Khristali theikhavai. Arui hili decoration sāda leiya. Hi kayākha mathā. Hi khayang atam tharanli, hi semmida khalei mipā chili reflect masāto. Masā. Hi kasempā chili, khipāna khala ithum matheimana. Kha hi kasempā chili reflect sāda. Chieina, nawui khamathā otsak china Varivarāli reflect sāngasaklu jida. Aja ithum Tangkhulnao, Vareshina jilaga, chāchā chālaga okthuida leida. Arui First Peter chapter, Second Peter chapter, ya, First Peter chapter 2 wui verse 10 chili, 12 chili hāngkahāngpana, yur khangateibingwui alungli acham aram mathāda zatlu, jida. Aja ithum miyur khangatei, Varivarāli makatheiya mi awui alungli okthuida khaleina. Chieina Peterna kahāngpava, hi background hi thāda mahāngluike. Kha hili hāngda khaleipana, nawui acham aram, yang, nawui chānhān, tuihān, nawui otsak, Varivarāna kapangkhui kahaiya miyur, khamathā ot sākhavai, Varivarāna Khristawui alungli semkahaiya nawui acham aram chi ningasera. Aja ithum shitkasanga mibingna jilaga, Varivarāli makatheiya mibingli kasak kachāng ngarumda leida. Ithum Vareshinaobingna mangarumkapai kasak kachāng. Kala ithumwui sanvai chonvai hi ningasera. Chang ithum Vareshinaobing. Aya, khikha, Austin town wui, town chili zatkazat atam tharanli, ithumwui mi thāiwo. Skirt nao chi, hirin khate. Kha, ina yanglaga, ishipāvana, ithumwui miyur thāiye. Laga ara, auto chi ungcham rāsā. Auto li kakapam chiva, awui skirt chiva atungli kaira. Hiva theide. Oh, awui ningli thāda phaninga advertise chiva mathāda lei. Yaonao kachungkha pitāra jida. Ithum miwui ngaleili pamda khalei hi ningasera, sanvai chonvaila. Tang? Chuimatui otsak ithum ningasera ko. Arui ina preacher akhana kahāng sākakhuina, amingla khikha malaihaira kha da phaningung chi. Shillongli officer akha, Vareshi officer akha. Awui driver chiva Hindu. Kha ana awui driver chili Jishu Khristawui chānpao khamathā chi mahāshoklākmana chi. Kha ali ani kaching so ung sopa. Ara zingkum akha khaniwui thili driver china ila Vareshi sāhaora da hānga jida. Ila Vareshi sāhaora da hānga ji. Chieina akhava pa china, khiwui vang eina na Vareshi sāngai jikhala? As, sir, nali yangkālaga iya Vareshi sākhangai kupaira. Nali yangkālaga, dang, nali yangkālaga, nawui otsak, nawui acham aram, chānhan yanglaga, iva Vareshinao sāngaiya. Chieina ili baptize sāmilu, ila Vareshi sāhaora jida. Na i hi advertisement. Sanvai chonvai, khangavai hi ningasarra. Kala kasak kachā hi ningasarra. Vareshinao akhawui acham aram eina okthuiki kajina. Birthday party kasā, awo akha tāda, i pamda leilaga, ana thangkha arumnao pamda birthday li seihā sāmilu da hoi ji. A seihā vākasā sāda khavā atam tharanli, tap, chi atamliva tap leisāda. Ana hāngda, khikha kathang kala kung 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 kung, chamanglaga ili seihā sāmilu da. Ana malung vāthaida unghaowa jida. Laga akhama kathā church rākārāsā jina. As, ojā, wuk khanang naiva. Kathākhala wo, irumnao akha pamda lei. Laga ili seihā sāmilu ji. Yaronglabing pamlaga athumva, manglaga, tap khonglaga kungkang kungkang pamda lei. Ina malung vāthaida ungkahaina. Na i hi Varivarāwui vang, Varivarāwui advertisement na. Kala ithum miwui ngaleili pamda leiya. Achei arei, acham aram, otsak saikorali Varivarāwui vang advertisement akha sāsa. I khareli homily chamkhamang number one da. Da? Kanchā kasei number one. Khali kasu number one. Da? Number four eina tangda iva shichinda. Da? Flask khangareo Thambao Hotel, wai khuilaga, wai khuilaga, khani kathum tang chammanglaga, thuikhangang chi, akui nganingda pamzangda. Kala thangkha Pantonli Meiteinaoli ngasoda chammangva. Athumla Jishu Khristawui chānpao khamathā sāsāra. Na Tangkhul nathum Vareshina laga khiwui vangna na chammang khala, chinda ana ili. Ina thāda excuse phālaga, ai, khangatei maleithura da. Ai, kateoteova mangpai. Akaipa masākha mangpaiya jida. Ina cham glass akhanao eina Jishuli yorchā jila. Ha? Jishuli yorchāda. Cham glass akhanao eina Jishuli yorchāda. I Jishuwui vang advertisement akhana jilaga, Varivarāli makatheiya mibing chili, kasak kachāng ngarumlaga, otsak khangarum atam tharan chili, Varivarāwui kahor chi shimān ngasakhaoda. Na ili Varivarāna kapangkhui kahaiya miyur akhana kaji hi mamalaisa. Na hi Varivarāwui advertisement na kaji hi mamalaiasa. Ithumwui kazat kakar pam kachida Varivarāwui vang ithum khamathā otsak chi chitheisa. Chithākha, chithākha, nali ot sāngarumda khaleiya mavareshi chila Vareshi sāra. Aja Bangalore City hili mi 2000 shukha kaira, Pastor ta. 5000. Okay. Hina Bangalore City li Jishu Khristawui vang advertisement akha sāda step kachida khamathā otsak chi chitheiakha Bangalore City hila ngacheipaida. Arui Varivarāna Tangkhul Church City hili lingkākhami hiva, city hiwui kahor akha sākhavai. NCF wui next li ishi Tangkhul ngasāsāra, church haophokra chi. Ha? Ishi Tangkhul church ngasāsāra. Chiwui sokhami leiko. Aja yurchat khangateina, ithumwui yurchat khangateina, ithum Tangkhulli ngasānkāya, kahaowa. Kha aja ithum Tangkhulna langsothui kahai lei kajina va. Chi khiwui vang khala jiakha, ithum Tangkhulna Varivarāwui rao chili ngasām ngasaklaga, awui pao khamathā hasok khangasak, kala Varivarāwui chānpao khamathā kahor samphang kharewui sokhami chi ishi Tangkhulna samphangda. Chieina akhali pamlala, city li pamsālala, ithum Varivarāwui vang kahor akha sāda okthuisa. Advertisement akha sāda okthuisa. Kala athang ina hāngkahai thāda Ephesians chapter 2 wui verse chi, 10 chi, Varivarāna nali ili Khristawui alungli khamathā ot sākhavai semkakhuina kaji hi mamalailākalu. Seihā kasā hi khamathā ot saklākda. Seihā kasā hi khamathā ot saklākda. Vareshinao akhana seihā kasāwui mirinli maringthulakha 100% sure na kasui chili manganingrar mara. 100% sure na Varivarāwui advertisement masārar mara. 100% sure na Varivarāwui vang khamathā acham aramla masāchitheilāk mara. Seihā kasā hi khamataiya kho. Ha? Ishi shimkhur aruila Bangalore church wui vang seihā sāmida lei. Sāmiching machi makho, kha hapta akhali Saturday hi phaisoklaga Bangalore church wui vang seihā sāmi ishina, ishiwui seihā kasāwui, ishi family wui worship li. Ha? Vareshinao akha hiva seihā kasāli, seihā kasāwui mirinli okthui phungra. Varivarāli chān khangachekwui sokhami, Varivarāli chān khangachekwui ringkaphā, Varivarāli chān khangachekwui pangshap, Varivarāli chān khangachekwui khāngkhami, Varivarāli chān khangachekwui leikashi. Seihā kasā. Arui ina pamda khalei shokvao, hili ina hānga. Seihā kasā atam tharan shokvao hi ngacheira kho. Ina khararchan sāi, sharra kho. Aram hili kathem thangkhamei, lam mashokthu, thāda khikha rot khamarātwui vang ina, preinaobingna kathong khuilaga, ngathor kachida aruila seihā sāda lei. Seihā sāphok chieina kathem thangkhameila shokhao, chingsangmeihaowa, chithei. Chieina seihā kasā. Arui hili rāda khalei ithum saikora hi seihā kasāwui mirinli ringphungra. Hi khamathā otsakna. Arui ishi paona chili unglaga, preinaobingli thānlaga, church li, masāla shimli, preinaobingli thānkhuilaga seihā sāchithei. Chi iwui ministry li pangshap samkaphang. Kala mi mataikasang. Arui ngathor thak pung 4li church khamong sholaga seihā sāngasaka. Ha? Mi marāmana first liva. Kha ara mi rāphok haira. Wednesday kachida seihā kasā. Ha? Mi khareliva mi marālākmada. Ishāvāva ini khinimang sākhuilaga thākhaila mavai. Kathāla ina hānga mathāpailākmana. Rālala marālala seihā sāra. Thangkha mathangkhava athum rārā sāra. Ara rāmamanda lei. Hi seihā kasāwui pangshapna. Chieina leikashiya, city li pamda khaleiya ava avārābing, kala naongarābing, ithum mirinli seihā kasāwui mirinli ringsa. Hi khamathā otsak kho. Kala church kakā hi chākashi maningda khamathāda chang, khamathā maningmana da kaikhana church makāmana wo. Kha Vareshinaobingva church kāra, Vareshinaobingna church makāngaikha, nali khanukli akhana ngakhunda lei kaji phaptāki kajina. Hili Varena church kāmira. Hi ithum church va kāphungra. Khareli ina Bangalore li pamlaga marakhaliva ngathor iva kor sāthuihaowa. Church rālu, rālu da chang. Da church va kāphungra. Kachikathā mina church kāchinglaga tithe la mami, church lila sarukla makhui, contribution la mami. Thākha nana church kakā hi ngalā yangkhavai, mayar yangkhavai sāthuihaoda. Vareshinaobingva church kākha Varivarāli ningkashila khuirādala. Vareshinaobingva church kākha tithe la midala. Vareshinaobingva church kākha offering la midala. Arui Tangkhul church hi Varivarāna sākāmihaira. Laga na ina Varivarāli seihā masāthu, church makāthu, tithe mamithu, church wui program li contribution masāthu, makatomthukha Varivarāwui church va maphungrarmara da. Varivarāna nali ot samphang khangasak chi Varivarāna da da. Chieina chiwui sokhami sānkhuida Varivarali ningkashi mira. Yangra, nathum Varivarali miyangra, kathāni khala? Varivarana nali mamini khala? Ina ishinao 9 years kakā atam tharanli, i maungranglaga ishinao ngachān soda hili mawon sāthuihaoda. I chara tai, diagnose sālaga cancer na jihaoda. I bathroom li zanglaga, apāng lamlaga, chaplākta, chara tālākta. Ya Varivara, hiva kasāng khararnaobingwui kachānna sai, ili kathālu jikhala? Ina sākasā atam tharanli, Varivarana ili comfort sāmida, ning kahak sangmida, ning kahak sangmi. Kala, awui chi thaklu, huinaiakha, chothaora jida. Vellore li kachāng tharuk zangpamda. Zangki atam tharanli ini khaniwuili pheisā maleisāmana. Ya? Ina ishāvāna ili haikhami lui chila yorhaolu jikahaina. Leishihaoda, kankapai chi kanra, sālāk jina. Zanghaora chithangwon chi ishi Tangkhulnaobing, iwui shimli kharā chi kapai maningda. Ishi mazatrangla dingda, ngathor thak zatkahaina. Mimang asāmlākla rālaga rākhami chi thingkhali machuta. Arui yolabing thing tharāla khuirāmi, thing makula khuirāmi. Chi khuiphunglaga i Vellore li zang jina. Ningshilāka athumli. Chili zanglaga diagnose sālaga transfusion sāra jihaoda awui estimate budget chi 12 lakhs. Ini khaniwui pāngli akhala maleimana. Iwui lui chi yorlala lakh akha makāki jina. Chihānkhamei, yorsangkhamei akhala maleimana. Kha i Varivarali seihā sāi. Varivarali seihā sāi. Ishi pāva ini khani chaplaga seihā sālāka. Nao chili kankhuikhavai. Kha Varivarana phāvaira kaji hi, ana nao chili khuithuihaowa. Thālala ringphāya. Ina a mathichaoranglaga, Asoboi, if you died, where you will go? At 9 years. Na arui thiakha na kali vāra khala? Ana ili, why? Jida. Daddy, ili khiwuivang nana ngahānkā khala, i theingaiya jida. I'll go to heaven. I believe Jesus. Jesus is my Savior. Ringphāna dai chang, ngahānkālāk kho. A makazāranglaga ina ngayā tamkahāngla thāda Jishuwui maram hāngchitheida, a Jishu Khristali shitsangkahaina. Ya? A kazingram vāra da hāngkahaina. Kha a thinanai kaji ina ali ngahānluishita. Ngahānluishita. Ana sure sāya. Thāda ina hānga, oh, iniwui, iwui wuklungli, iniwui tantak hi, ina rira jiakha, nana rithuira chang. Khikha mathāmana. Thāda iwui ningli, ila rārā sāra da phaningkhuilaga, ishi family chili worship sā, hug sākhuilaga, doctor bingnala, chingku atamla, deadline la mihaoda. Khikha kasāng khamok thuiluimara da. Chieina chili shitsangkahaina. Kha hili ina arui Bangalore li leida khaleiya Tangkhulnaobing, Bangalore Church, i leimanchingda leida. Katamnao Longna church na chākha khangkhuimilāk. Kachāng tharuk kapam chi, hapta akhawui bill chi lakh akhawui tungkāda. City churches bingwuinala seihā sālaga chiphun kharā. USA li pamda khalei Tangkhulnaobingnala chiphun khaung. Shimwui bingbingnala chiphun kharā. Kala matailāk eina ishiwui Bangalore wui church Katamnao Longna khangkhuilākda. Chili ina phaningkhuiya. Ya, i ngazanlāk sālala, Mi thāda masāda sālala, shim shimli ina sāsā kachot tui sokhamilākma chi. Ya? Ina sākhuilāk. Varivarali ningshi kachangkhat e. Ya? Varivarali ningshi kachangkhat e. Aruila i Bangalore church wui layman zangda khaleina. Kala aja eina tangda Bangalore na ili leishilāk eina thuikahai zingkumli Reverend Khalang, Khayapam ni khani Imphalli samphanga. Chilila pheisāla chi phunungai. Ajawui hilila shimkhurli khungkhavāwui ticket la kakmilaga athangla Rome sangmilu. Ina hāng, sāphaira, i penhaira. Iwui ningli ya, katharan Bangalore church li ina khangachon samphangni khala chang, i ngachonngailākala thāda ningli phaningda khalei. Ya. Chieina aja Bangalore church li ili ngachonmi, mida khalei, ina hāngkhangai pava, hi khamathā ot akhana. Khami khangachon hi tākhanar maleimana. Varivarawui sokhamina. Chieina akha eina akha khangachon hi Varivarawui ningkachānga, ningyāng khaunga otsak lāka. Mili katom khangarok, akha eina akha katom khangarok hi khamathā otsak lāka. Kala church makakābingli, nawui ngasotnao church makakābingli khararchan sālaga, sai itao, ikato, mei, sai aja church kāsāsa, church li thānkakā hi khamathā otsak lāka. Khamathā otsak lāka. Kala arui tangtangli worship sāda khalei hi khamathā otsak lāka. Khamathā otsak lāka. Ithum ngachang mazatsāsa. Ithum ning masuitāsa. Kala hili leida khaleiya khararnaobing, ava avāngarābing, hili leida khaleiya naongarābingli katom milāklu. Wednesday wui service li Varivarali masot khami eina ngasoda seihā kasā atam khuilāklu. Seihā kasā atam khuilāklu. Seihā kasā hi eina mirinla ngachei ngasaka. Seihā kasā hina pangshapla samphang ngasaka. Seihā kasā hina ithumwui mirinla ringphā ngasaka. Seihā kasā hiva 100% Varivarana ngahānkāmilāka. Khangareobing chiva luck na. Yuini kha mayuini khala matheimana. Kha nana khukti zanglaga Varivarali chān khangachek chiva 100% Varivarana ngahānkāmilākra kaji hi nathumli hāngkhangaina. Chieina aja Tangkhul Baptist Church Bangalore wui zingkum 10 kakashungwui anniversary li ilila hokhakhami vang nathum saikorali iwui kala shimkhurwui ringkaphā phongshokda leiya. Kala ithumwui church haksangda lei, reisangda lei, kashung mamanda lei kaji hi imik eina theilaga ringphānāya. Kashungmei ngasaksa, chuimei ngasaksa. Varivarawui vang advertisement akha sāda ithum ringchitheisa. Nawui otsak chi yanglaga, nawui otsak chi yanglaga, mibinglila Jishuwui khamathā chi theikhui ngasaksa. Laa khalenga akhana thāda hāngda, nawui ngaso kapambingna Jishuwui khamashung hi nawui eina theikhui khavai alung ayar tharngasaklu. Nawui eina theikhui khavai Jishuwui khamashung tui hi kazat kakar pam kachida hāngmilu. Nawui eina theikhuiranu. I Bible College li pamda leilakha, college wui president, ithum classmate na. Katamnao katongana ali Jishu hoda. Kathākhala jiakha, Saturday kachida ithum social work sāi. Bathroom khamakhao, mina masākhangai chi ana phat vāsā. Kayāng khamakhao, ana phat vāsā. Ali birthday li avāvana gari okha lomida, awui shim, ashiwui shim chi kilometer 3 mati tai. Marakhali ashiwui shimli khaung atam tharan chili, garila khamkhuilaga, uncle na kali vāra, o chili ungra chi ashiwui shim vāungkha, ana kapamlo phungkhui. Malung khavātla malei. Ava avāwui kahāng khanganā. Chang, ojābingli khayākashi, khararnaobingli khayākashi. Ana ili Jishu holo da mahāngmakho. Kha awui otsak chi theilaga ithumna Jishu, ali Jishu, Jishu hoda. Chieina Tangkhulnaobing, chang, ithum Jishu tamsa. Ili Reverend Awoyui mapaonaona. Ashi naongalāva hili Bible tamda thānkatāli iwuili kachāng akha sukha rāpamma. Awo chi seihā kasāmi, lairik kapāmi, park li vālaga lairik vāpā, ini khani seihā sāi. Ana zatki kaji atam tharanli ana hāngda, "No, Bible mang matamlu, Jishula tamlu," jida. "Bible mang matamlu, Jishula tamlu," jida. Chieina i chi phāmatāra jila, khikhala kaji hi. Kha awui tui chi iwui ningli sakta zangkahaina. Chieina i chi machuk machuk shon chuk thāna. Ina Bible pāmamānlaga, ithum Vareshinaobing hiva Jishuwui zakrin khuida ringra kajida. Ili lei, i ali leishilāka. Ana chi hāngda kahai chi, ili tarākha ngachonna iwui katam kashurli, iwui ministry li. Chieina ithum Vareshinao akha sāda Jishu ngaruikhavai sālāksa. Ithumwui Bangalore Church khokkha sāsa. Katom ngaroksa. Ngachānsang ngaroksa. Ithumwui plot lokhavai sāda khalei hi kashap eina nawui mi kashap chi mishoklāksa. Laga chuikhameiya mirinli okthuilāksa. Hikathā zingkum 10 kasungwui anniversary khamayon hi chuikhameiya step akha ngasālākranu. Kala Bangalore Church, kharinga church, Varewui advertisement akha sāda ringchingranu kaji hi hānglaga ngasāmhaoka. Ara ithum phonda Prohowui pāngchichat chi khuikhavai sāsa.